iti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Timula a prutas ni kaldingan. Nagaget nga agmula iti kayo ni kaldingan ubing. Ado kana duma-duma dagiti mula na iti paraangan na. Isu nga iti nagtubo dagitoy nagbunga da. Nawadwad ti makan na. Kat saanen ang masapol agumatang iti tiyendaan iti kanen na. Nakita dagiti kaaruba na dagiti mula na a prutas. Dagiti kaaruba na ket darabit, nuang, billit ken upa. Kasta launay ti apalda no malabsanda amang mangan ni kaldingan iti bunga dagiti prutas na. Iti maysa nga aldaw ket makita yung ni kalding amang mangan manen iti bunga timula na aprutas. Wan nga ron, naloom nga min tibunga dagiti mula na aprutas. Nasamit pa'y siguro. Anya nga tano dumawat tayo iti bunga dagiti mula na prutas. Kayat na nga ta. Kayat na, gayem tayo met. Nuang, sikat yung muna agsao. Tapno dumawat tayo iti prutas ni kaldingan. Ay, medyo mabainak. Sige. Sige, tweet. Abay, anya ti masapulyo. Mabalin ka di dumawat kami iti prutas, gayam kaldingan. Kaya't mila ang amamanan dagiti prutas mo. Naglaing kayon, dumawat kayo lang. Abay, iti nagmula, tinulungan dak kadihi. Saan mo ta? Ha? Nadi mo kaya't nagpadawat. Sukatan mila ang dagiti prutas mo. Anya ko ma, ti sukat mo, opa. Ado ti itlog ko. Mabalin ko nga isukat kan kadagiti itlog ko. Iti prutas mo. Tapno maramanak mat ti prutas mo. Wag ko matitlog. Amamat asa anak amang mga nititlog. Saan? Diyak kayat na ita. Talaga di na kayat? Agawit tayo kuminan. Sana nga ipilit ti dumawat pa iti prutas ni kaldingan. Tweet. Naimbag abigat mo, gayam akaldingan. Apa nga umar arubayan ka manin dito ayan ko. At tayapak lamat. Di mo langan padpadasan tagtakaw iti protas ko. Saan ko nga ramidan day ta, kaldingan? Karubak ng gayam ka. Iso adyak marami datakawan ka. Kasaya at mat, nukasta. Iso nga'y maya, tap na makisaritakan ka. Ikanak ko maiti permiso, tap na makaramanak mo iti prutas mo. Saan amabalin? Apay ayang ipilit mo.
Katjak nga rod kayat timang Ted. Uray may salaang. Saan ang mabalin? Nungal dagiti matinting nag-abunga. Mabalin ka di. Talaga ka di. Asaan ka makaw awat, bili? No kasado, ti kinabasit mo. Isumat ti kinabasit ti panunod mo. Saan ka kumamat ngag sa uy di kasta? Tamasaksakitan na. Rumbang ilaeng, amasakitan ka, tapno pumanaw kan. Pumanaw kan, tamang anak iti protas. Nagapam, bilit. Di tala ang arubayan ni Kaldingan, upa. Apay anak kalidliday ka naggapo itayan ni Kaldingan. Ngamin, oray pakadak aramanak lagi prutas na. Di nalatta kayat. Talaga anatangkan ti puso day di Kaldingan, bilit. Saanan ngagbaliw day jay? Wan nga rod, kayam ko nga upa. Iso, adimon ulitin tiyo masidagkan kwa na. Kukwa na laang dagiti protas na. Kasanumat ngamin. Kanayon ko amalabsan dagiti mula na. Nukas tato mayaba. Naglulom ngamin dagiti bunga ti prutas na. Taasino kumamat nga iti saan nga umapal. Ang ambay amon. Mangkita ka laangan dita kabakiran iti prutas amabalin mo akanan. Isungarod amapanak itay di kabakiran, gayam ko nga upa. Mapanak mangkita iti prutas akanak. Gampampayan, Rabbit. Wen, gayam ka anwang. Nangato talaga titayab na day tabilit. Wen, gayam ka anwang. Papanad na nga ta. Nagturong mat iti kabakiran. Sigurado amapan agbirok iti prutas akanan na. No kasta. Sana kun amapan iti kabakiran. Urayak laangan. Tagdamagak. No ado ti prutas ang nakita na ijay. Nungay ado tinakita na. Di mapanak mat. Tamanganak iti prutas. Agpatulong ang kinibilit. Kasano ko maamatulungan na ka? Kaputa makatayab iti nakangat nga to. Isu ti mang itinag kadag iti prutas. Ay, wanan niya. Mayat gayam nga agpartner kayo kanibilit. Nuang, mabalin ka di nga agis tambayak pay lang dito'y pagin inanaam asirok ti kayo. Pangurayak iti panagsubli ni bilit. Sige, agis istorya tangarod.
Mabalin nga umasidog ka dito'y ayan ko. Tapay! Apay apasik ganak di tayan mo! Mabisina. Manungal daw asanak anangan. Umasidog ka dito'y takanin ka. Sana nga masidagkan ka! Nusan kang umasidog. Mapanak ijay ili. Ambok nga doti mabalin ko akanon ijay. Delikado dagiti kakadwak ang mapanidyan ni Tigre. Nastan nga una. Inak ibagati plano ni Tigre. Inakon! Adan ni Bilit. Saan anasayang ti panaguro-uray mo? Bilit! Bilit! Umay ka dito'y ayan mi kinigay manwang. At dadamagag kang ka. Lamit! Nwang! Oh, Bilit. Ado ka diti prutas. Ije ka bakira na naggapuang. Nastan nga agsagana tayo. At daw may akalaban. Asino? Ije damdamagag kang ka, Bilit. Ado ka diti prutas. Ije ka bakiran. Wan! Ado tinalom apruta si Jay. Ngam, saan ka lang ang makapandita? Gayam ko arabit. At dadita ni Tigre. Ni Tigre. Wan! Mano-panon ngal daw asan anang nangan. Iso nga umay dito ayan tayo. Tapnak pirok iti kanan na. Anya? Naskan nga agsaka na tayo. Saan ang mabalin ada tayo ti kanan ni Tigre? Saan akon aruman dito apon ko. Aging ga pumanaw ni Tigre. Di magasak dito'y ayan mo. Tapno ibagakkan ka dayta. Agyamanak iti panang ibagam. Nuang. Tsak ngamin kayat nga damadangran ka da tayo. Ibagam kadimot dayta kan ni Kaldingan. Wen uray na imot ni Kaldingan. Tagayem tayo. Iso anasken apakaamwak. Adda ka manensi ka. Natagari ano ang... Ije man adayo. Tiing ka pag-ungakan. Saan adito ayan ko? Adala kayat kung waibagakan ka. Dumawat ka man iti protas ko adya. Amboklatan. Saan? Umay ko ibaga anaskan nga agsagana ka. Ta umay ni Tigre. Kat mabisin unay. Adda alad ko dito'y arubayan. Sana makastrek dito'y inaladak. Iso asaanan amasapol nga umay nakpagpagaan. Sika noang kan may isa. Amok tararamidag. Isong agawid kan. Agawid kan kunak. Sige. Ngam aganad ka. Tanarungsot ni Tigre. Nakaul-ulibak da ito'y alugar. Awan apulos ti agwalang-walang dito'y kalsada. Ayan dagiti agnanaod dito'y. Kaslamet na amuan dati sa sarungkar ko dito'y. Kat naglamang da. Ngam agbiro kaklatak. Iti babalin ko akanan. Magna. Adda makita ka na lawa nga inaladan di tabanda. Mapanak dita. Sirip man noanya ti adda iti unagday tanalawang inaladan. Nagadua kay kayo nga adda bunga na.
Dadawag kinalatan. Tapno makastrakak dito ng Tigre! Isardang mo dahil ang araramidam. sino ka mangibaga kanyak iti dayta? Kapot ako kuwag na ito yung inaladan. Mulak na kita prutas. Nasaya tado ti kanak aprutas. Kan adda ka pa'y apulutano ka. Ala, umasidag ka pa'y takanan ka. Asakan ang makaruarak. Tapnog patulong ang kadagit gagayam ko. Amok at tulungan dak nagayayang. Tulungan dak. Apay kaldingan. Ni Tigre, dinadahil na ginaladak. Kaya't nakpayagan. Anya. Tulungan dak kuma. Sige, ayapak dagiti gagayem ta nga ayong tapapanawon tayo ni Tigre. Napananon ni Kaldingan. Mabisin akon. Ilamlam mga anak dayta Kaldingan. Tigre, adaag dito yung likodan. Nasaya tatalaga mabisin akon. Sa anak may isa. Saan mo amabalin akanan tigayeme? Tapay asan. Di mi ipalubos. Bilit, upa. Sige, sipitan yun ni Tigre. Si Kamat Rabbit, kagatang nagitisa ka na. Sige, arabidag data kayo banwang. Si Kamat Kaldingan, sang duwam ni Tigre. Saan tayo asamarday? Sige. Nagtartaray api manaw ni Tigre. Saanan nga agsubli dayta? Tanay, nakato ti sukat na. Saanan nga agsubli day jay. Iswa di tayo madanagan. Agyaman agkada kayo. Gagayam ko. Kayan ka robak. Tatinulungan dak. Rumbang lang ang titinulong tayo. Gayem Kaldingan. Isungaron nga kakaroba tayo. Kasano ngay? Agawid kami, Kaldingan. Saan pa ay? Saan kayo pa'y gagawawid? Ado nga mintin sa ganak amakan edi apon ko. Nagduduma a prutas, kanan tayo amin. Kababain sa Kaldingan. Saan? Manipot ita, umay kayo lat tamangan. Kanagala iti prutas, edi paraangan ko. Talaga, Kaldingan? Uwen, iso ang mapantayon. Tinulungan nga rod danwang bilit rabit ken upa ni Kaldingan ubing. Katsipod idin saanen a nagimimot ni Kaldingan. Ngem nakasursuro dagiti gagayem na nga agmula tapno adamet kanenda. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nodo iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon.
Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.